Me zo sensei. Mab Marzhin ar strobineller ha Harry Potter. Peurrek oc'h deuet betek me, den bihan ? Me zo me zo anvet Jean. Me zo mab Perlois Kerdonal. Ha lâret bet din, sensei, e oas kap da lakaat ac'hanon da ober ma hunvre. Ya, Kapon. Ha petra eo da hunvre ? Ma hunvre a zo un hunvre ispisial a-walc'h. C'hoant 'm eus da bezañ ur serviedenn. Ma 'peus c'hoant bezañ ur serviedenn e vo d'ober tri challenge. Ret 'vo deoc'h ober tro ar bed, tapout un den lapin ha laeroñsi boued d'ar porki bras. Ober a rin gant da sikour, sensei. Ha ma hunvre a vo tapet ganti. Berdeiz.